Делан пайхамарна вешан устаза хьадида. Я дуьне тӀе тӀе вай къастам, Дала дуьхьал вешан бусалба Ӏайнан сайна дайна. ДогӀуш дехкина хьадис дехка дика, къастам Дала пайхамар вешан устаза хьалха. Фактора, куьптора, патриарх, Аллах, тӀера даш, хьацарах, вастарах, даккхарах, астарниш, Аллах, валиллах, бо дин чаккхар. Ла илаха иллаллах, бо Делан йохк, Делан кхайкхар, халкъа пайхамар салаш даккхар, Къуръан аят деша. Дала вовшийн дукха деша, вовшийн бӀаьрхьалца, дин хетна лакхара волчу Дала ша вайн цӀена мел. Дала ваша белхал волчу банна, Дала салам хилча, Дала элча вайча Мухьаммад пайхамар. Дала къайла тайча вешан устаз. Дала элчанна вешан устаз хьалин кара, я дуьне тӀе тӀе вай хасна Дала дуьхьал вешан бусалба вешан Ӏайнан син сов бакъча. Бала безаш дӀабала кхачо беш дӀакхачо. Дала элчан кара вешан устаз Мухьаммад вешан кара. Хетаме лекхал волчу Дала ша вайга дешка мекка вата, шедан бохург хетам, сигалан лакхвин латанаш тан. Аршал куршал тубин лавхал махфуз, мазбин юрекай бин набжин кашбу. Дала хьайн бин хетам цунах бела, иян бусам бекеш налан яхъян. Амин. Ахмад, тем. Ахмад, целый. الحمد لله رب العالمين. فاتحة، بسم الله. سبحان ربك رب العزة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلينا وعليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.